Паянхи кун вара М-12 пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ ҫул тӑвасси чылай сӑмахлаттарать. Европа Хӗвеланӑҫ Китай транспорт йӗрӗн пӗр пайӗ Мускав Чулхула Хусан ҫул пирӗн республика урлӑ та иртет. Ҫавна май Олег Николаев Раҫҫейри Автодор пӗрлешӗвӗн правленийӗн пуҫлӑхӗпе Вячеслав Петушенкопа пӗлтерӗшлӗ самантсене сӳтсе яврӗ. Ҫул пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ пулнӑ май вӑл ытти ҫулсемпе хӗресленмӗ. Унта Ҫӗмӗрлепе Комсомольски тӗлӗнчен кӗме пулӗ. Республика ертӳлӗхӗ Йӗпреҫ районӗнче те аслӑ ҫул ҫине кӗме тепӗр алӑк тума сӗнет. Ҫак ҫула сарни Чӑваш Ене инвестицисем илсе килме пулӑшнине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пӗрре мар палӑртнӑччӗ. Ҫавӑн пекех социаллӑ пурнӑҫ тата экономика аталанӑвне те пысӑк витӗм кӳрӗ, палӑртрӗҫ енсем ӗҫлӗ тӗлпулура.